Año 2003 nace, gracias a ti, el rey del ambiente. Esfuerzo, perseverancia, lucha constante, porque nosotros expresamos con notas musicales la pasión llamada Yomar Manía. Yomar Manía. Un legado que crece día a día. Entusiasmo, talento, total locura. Lo que arde en San Luis Potosí. Yomar Sonido. Yomar Sonido. Así que prepárate para un descontrol total. La Yomar Manía. Yomar Sonido. Iniciamos. Vamos a bailar esa noche a nombre de Gilbert Michel en sus 15 años. Así que suene para el niño de polvo. Para el niño de polvo. Seguimos, señores. Y invitar a la gente a bailar y disfrutar de esta noche. ¡Cumbia, cumbia! ¿Cómo suena esa cumbia? ¿Cómo suena? El negro sazón del ritmo.